Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti maysa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Sakbay na, adtoy pa'y ni Auntie Jor. Thank you, kablaon tayman, da pagayam Imelda Benabese, Owing Vlog TV, Peter Guillermo, Lerma Manayan Simon, Simple CM, Amelita Gallardo Lopez, Jaime Sansano Oblero, Floralyn O. Kalika, kan kada kay amin anaayat amang tartarabay, kadagiti drama mi nga unay daytan kaka, kan anaraar tinamnama. Kat ita, adtoy ti pakasaritaan anapolwan. Sabali ti paggagatan na. Dito'y drama tayo, unay daytan kaka. Makapasadot mo ti bumangon na mapan umisbo. Alauna imedya pala ti parbangon. Diyak man makaturo kay. Ha? Nay, nakaring ka pa imot kayang bakit? Nakakonsentrate iti cellphone na. Bakit? Apay arinabi aday ta cellphone mo tiya sa sikaswang. Dinakpay madmadlawag. Agtal na ka man tamalipatak ti i-comment ko dito eh. Ang mga no dayta ibagbagam ti ma-comment ko. Unay daytan kaka. Puyat ka apuyat. Inton ko nakaalakan iti sakit. Di nakman dildilawon lakay ta pagkwartaan daytoy. Trabaho apagswelduan. Ay na bakit? Adon tinagkaskasta ko nakmanan. Ngam nag-atras damot lang. Ta ado kano ti sapul-sapulan da requirements. ID, kada bank book. Sapay agpili iti bangko. Dahil tanton ti saan da pakatuluyan nga oray adon ti rigrigat na ngagpuy-puyat nga agar aramin iti vlog. Kanda duma pa ya kalukwan. Unay mo ta kalukwan nga bagbagamon lakay. Pakaadalan ko nama. Dinaduma kat kalukwan, kada kabastusan, kada kadugyutan. Kanya nga nita. Ay nalakay, sa anak akasta, iso nga gulimukan. Taamangan, no ma-reply ko dito, dagiti bagbagam. Unay daytan kaka. Tanda ka madgayam nito yung salas bireng. Kat adamot nilakay mo iji kusina. Ni tatang mo't. Alangan mo't anak kapuli-pulaklatan kin ni Ronnie akas laulag. Unay daytan kaka. Ti kayat ko asawain. Si kakuma ti agnut-luto ijay ta si katiina ti pagtaengan. Adda kamot bitaw akas latin ijer ngagsilsil paon. Tatang narigat at trabaho daytoy. Anya, trabaho kat daytan. Gangganasam ti agsilsil paon nakasladon niya. Ala ni tatang, di na mo ti sasawod na kasumanao. Anya nga ron daytan nga aramidam. Trabaho, tatang. Saan analakat agbalin a content creator? Iso ti trabaho. Ado ti panunutan nga content. Ado ti panunutak nga ibaga. Ado ti panunutak a pangpasayaat. Ken no kasano a maalak ti atensyon dagiti natatangken a viewers ken listeners. Natatangkan. Kawan, narigat ko ida ang mapag-comment ken mapagbuya. Isu nga pampanunutak amin dagita tatang. Tadagita ti pangibasaran da iti sweldo. Asino ada? Basta dagiti masaknan iti dayto aramidek. Saan akong agdakamat tamade. Apay amaday ako nam. Limad day tatrabaho. Apay kaslat tulisan alimad. Saan mo't tatang? Saan mo't nakabaro kada kayo dayto eh? Taadon tagdindinamag nagsweldo iti dakkel. Gapo iti panag-vlog da. Amuyo mo't. No cellphone ti pagsasaritaan kat social media dayta. Unay daytan ka. Bay-bayan tayon pag sul-sulduan na kanumat. Mamati aktulaan daditan ti may pakita na dolyar. Dolyar nga agpaiso bakit? Ngam pison daw no suldo ni ti bangkaw. Wano ATM. Kaano nga rod dayta? Jak amo akin ko ana. Kalukwan ko naktumat.
San mo't bakag ta husto matikunana. Apagrigatan na nga umuna sakbaya suldon na. Anya, Kasla panggedan Nagtrabaho ka pa iti makabulan sakbay asweldoan. Ti daddo mapanggedan ka trabahon na pa iti 2 bulan sa dasweldoan. madimot ati kasta. Apay 2 bulan ngay. Sangapulo ket 5 aldaw laeng kunam Depende nga ron mait bakit. Dayta ket social media. Saan trabaho iti opisina. Kasmat la syubis nga ipagpabuya na tilangada. Angam sana dakas alangati ipabuya ti anak ta. No pelikula kay tadamot adagos ti sweldo. Apay nagpelikulakan Saan ngem isumot ti bagbagada. No sa ulaang saan ka basta mamatay. Ngam no si kaamis mo tinakapadas, patsyaam. Ado adi kasasawan. Basta madetar aramidon ni Bireng. Masapul ka naw agagitan na ti panagaramid na iti content. Ay nalakay, sa balay ti paggagutan na. Baybayan na pa'y kanon nilakay na. Ay, inton mauma da dya akit agsapulan iti sa balay. Unay daytan kaka. Nakatugaw ka man dito sa alas ang ngagsilsilpon Bireng. Apay kasado ka mat. Di kan sapay agdigusan. Ninanang mat. Saan ngagdigos nga bagbagayo mat? Adoon ay ti trabahok nanang ta isa mirakpay dagita. Ni malakay mo ti makitkitak ngagluto ka naglablaba. Kas ita, aday ti sango ti washing machine. Imbagak mat kan kwa nasyak tun tagiwashing ka dagiti lupot. Ngam dinak mat dengdenggan. Kaanon to pa'y ngamin nga iti panaglabam. Inton awanan ti init. Inton panagbabagyo manan. Ay nananang, jak amon ti sursurat ko. Tayaw awandak mat ngamin. Day talatan, tamong maramidan. Iti social media, wano pa nag-vlog nanang, wano content creator, masapul ti kinagagot. Sadot ka ba, iti trabaho iti pagtaingan? Saan mo't ananang? Ayawan ano kasta, sa bali mo't ti paggagutam. Unay daytan kaka. Bakit? Pudno ti bagbaga ni nanang. Nga anya, Ronnie. Sa bali talaga ti paggagutam. Anya manin daytang ibagbagam. Sa bali ti paggagutam. Dahil talata nagtugtog ka kan mangmulmuleng lang iti cellphone mo ti paggagutam. Pagkwartaan daytoy. Kaano pa? Mabiitan. Kaano kabiit na? Inton bigat ka din? Wano inton umay alawas. Wano amangan inton may kalimapay la atawan. Saka maswildo na ita paggaggagatam. Unay daytan kaka? Ayan na nga di asawa Rone Barok. Aday di ka mangagsil-cellphone na lang. Anya, ay naglokawn. Romaniklamo pa yan, nagadupay ka no, ti saan na na-replyan kada, nakomentan kada, na-i-vlog. Nagado ka no, ti saan na pa yan alpas. Anya, kinawa mo tararamidon na. Apay ay ang amin day ta a cellphone, adi na maibatan. Mas daawa ka. Saan kay bagana mo't na isunto ti pagsweldoan na. Aging ga itakat awan mo't. Mas daawak nga raw. Nakagagagat ngag cellphone. Ng maliwayan na dagiti obligasyon na. Sa balay, ti paggagatan na. Wani nga raw na lang. Ay nananang siyakman ti pagsarsaritaan nyo. Umay ka man kidi ditoy, takasarita na kay tinalapat. Unay daytan kaka. Didak la maawatan nanang, Ronnie. Sa bali mo nga men ti paggagutam. Agsagadak mo't diti unag kanruar ti balay. Aginaw kan aglabaak mo't. Ngamisyak ti makad, ado ka nang iti trabaho dito. Pudno ti ko na ni Ronnie, tamakit-kita mi mo ngagpaiso. Sika pasig mo la a cellphone ti makit-kita mi a paggagutam. Unay daytan kaka. Urayin yung amin. Kinapudno na nanang, Ronnie, addan maswildok. Saan kay bagam nga addan, awan mo. Mas daawak. Nukunam nga addan at ipakitam kada kami, tapno mamati kami. Diyak pa ipakita Ta sorpresan to, nanang. Kalokwan mo, dayta. Haman nanang, addan. Ta on the way nga ruden. Ay niya nga undawi mo ngay bagbagam. Anda siguro ni itidalan nanang.
Pudno ti ko na ni Ronnie nanang. Adan iti dalan. Ayan na, pasat ti lugar tayo nan. Tapno, ammo mimot Basta tinaisurat akit, on the way. Isu nga urayat latan. Sapay na dakamat ni tata nga pagsuswildo amon na muna kagsuswildo kan saan pa imot gayam. Ang paggapuan na ayari ta swildom. Aga po, ija US. Nagadayo mo time. Ang notayaban ti aeroplano akit mabiit la da ita. Nanang, no on the way ko na maipras-prasisen. Saan damot basta iyawat latan kanyak ti kwarta, ngawan dokumento na. Ano pa'y matapapeles dayta Kalpasan na, mairwar kunton iti bangko no ATM. Unay daytan kaka. Adda ka nam. Ayan na nga makabula na Matikawak nga raw. awan na ita. Andaya kasta pagsweldoan. Ibagada ano kaano ka ngagsweldaw numanaw sana kasta. Ammo na ka numanaw. Ngam di namot kayat nga ibagata surprise ka naw. Unay daytan kaka. Tiyamok pa'y kit di akit talagang agsusweldaw saan pa'y matgayam. Ay, nusak. Sa akto lang mamatay no makita ka. To see is to believe bakit. Unay daytan kaka. Daytoy guys, kas makita yo, naisagana kun amin nga ingredients kada sagpaw na. Na. Ade talamang ipisukan ta aramida. Kompleto rikado meten. Kat inton may pisok ko. Natural, nga urayat ang maluto. Kalpasan na. Ay, unay ay. Natural, amangan tayo meten. Asla mangururasyon ni Biray. Awan mo't kasasauna kat sumanaaw. Kasta kanayon tatang. Agururasyon na kanayon. Uray ti panaturog may. Just kay. Wala. Dadaal mo't tan ti ulo na. Sino matisisi mo nyo dita? Ay, tagtagari bakit? Makisiim kamot no kayat mao. Sa bagay tatang. Kakastamot ti makitkita kiti social media. Isa medyo mamatak basik. Anya, paliiwan tayo atatang. Tano saan? Ay, sumadutak to na tumulong kenkwana karag iti trabaho iti pagdangan. Inak tumot makibarkada na. Apay nga yakas na ti aramidom rune, madia. Ilintag mo ki idian ni bakit mo. Saan mo anayunan pa'y iti sabalya parikot, si Kamot. Da kayon to pa'y kat maoma pa yan. Iti nasaya at pasardengan tayon iti dayta akalukwan na. Huwag nga raw. Awan maganab ng agkasta-kasta. Ay unay daytan kaka. Sa balya talaga ti paggagatam. Makapalamiis kamot biring. Mas dawak Awan mo't pakakitaan na tagagat mo iti kasisilpaw. Un nga raw, pagbalinin na laang asadot kendogyot ka. Awan pa'y nasayaat. Unay daytan kaka. Alay, sawan nyo amin nga agkakasakit tadenggaklat ta. Ngam kita tumamot tila ngayo, inton mairwar ko ita ti kwartak. Ha? Dinaklaat kayo. Ad-adan amaklaat kayo, inton isang put ko ti sweldok. Unay daytan kaka. Nagsayaatin bakit? Dangdan ni 40 mil gayam ti sweldom dita social media. Un nga raw bireng anak. Makaparagsak at talaga. Apay naman, nilimlimod mo pa lang kastagayam ti kadakil na. Inuray mo pa nga adlaw ti agkakasakit na mangigmaw. Surprise nga rod mo, tatang. Ay, sorry, bakit Dandani ako napikunken ka. Dandani ako nagtalaw iti nalaos asuron ko. Nagtalaw ka kumaang agpaiso. Anya? Kaya't nakamapukaw kan? Sikat akin kayat, saan asyak. Isan mo't bakit? Amumot alab na lab ka. Apay kid din napanawan ka. Unmut nga men, bireng. Angam ni, saan nyo manon anam namaan akasto akanayin ti maswildok. Taada dagiti kakadwak a vlogger, ang nagsweldo iti 100,000 pesos. Ngam idikwan kat 20 mil laengen, aging ga 10 mil laengen. Agbaliw-baliw nga minday ta. Dumakkel bumasit. Wano, maawan pay kit din.
Dependen iti trabahom dayta. Unay daytan kaka. Uray basit taon basta dalat ta. Tinapatag ket naragsak tayo amay. Saan ket nga agiginura ken nagsisiniim. Unay daytan kaka. Bun mata talaga. Selebrasyon nga rodan pa kay. Uray upat tayo lang kadananang kentatang naragsak. Unmet Up-upat tayo paggastuan ni Birain. Ay mabsug tayo Unay daytan kaka. Wen kakabsat, saan tay akad ngan ti trabaho ti may sa tao, basta nadalo sa pagsapulan. Saan tay adillawen wenno oyawen. Nang runa, karag ti awan trabaho na amang dildillaw ken kuana. Pakitaan tay latta ti amin at tao, iti kinaimbag. Ditan gagayem, tinagibusan ti pakasaritaan anapaulwan. Sabali ti paggagatan na. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.